Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amihil aizat. Ashkuruhu ala kisamihil midrari wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyul muhtar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-ahyar wa sallama tasliman katsira. Wattaqwa wasiyatullahi lil awwalin wal akhirin wa si'arul mu'minina wa disarul muttaqin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang masih sayang terhadap kita semua, sehingga kita masih diberikan nikmat, terutama nikmat iman Islam, nikmat panjang umur, nikmat hidayah, masih diberikan keinginan untuk tolakul ilmi. Sebetulnya kemuliaan yang paling besar dari segala macam ibadah di hadapan Allah dan di akhirat nanti, yaitu orang yang mau masih ngaji. Jadi orang yang masih ngaji ini betul-betul pilihan Allah. Adapun kita niatkan tolak ilmu dari rumah ini, setan tetap, biarpun kita masih masuk di sini, setan tetap menggoda kepada kita, biar tidak mendapatkan berkahnya kita dalam tolak ilmu ini. Nanti dibisikin di telinga, udah ngobrol, bisikin lagi, main setan gepeng, bisikin lagi, berkunci, dimpanin juga di mata oleh dasim, jadi ngantuk. Berbagai cara iblis untuk menggoda orang-orang yang dipilih oleh Allah ini bukan main, sampai ke pulangnya. Ibarat kalau emas, kalau kita tidur di dalam tolak ilmu ataupun tidak mendengarkan, malah mengabaikan, lebih mementingkan ngobrol dengan sesama, berarti itu adalah wahana setan. Lamun diteruskan bae, terus ngadengekeun omongan kiai atau ustaz, eta dilebok setan. Kadenge setan. Alhamdulillah, kita masih diberikan keimanan, masih dijadikan orang-orang pilihan. Pulangnya dari sini pun tetap diuji sampai datangnya ke rumah. Jadi yang menentukan pulnya mendapat barokah itu betul-betul kita mengingatkan apa yang mendapatkan pelajaran-pelajaran di malam ini sampai datangnya ke rumah. Balik di dia mau ngomongin aing beak kabeh pahala. Disuruh ngomongkennya. Udah dirinya mah, siapapun orang yang menguruci ataupun mau bicarakan seseorang yang tiada di tempat, biarpun itu omongannya bagus atau jelek, karena diterangkan ngomongin orang tetap hukumnya durhaka.
nggak nyebutin situ omongannya bagus atau jelek. Makanya boleh temenin. Kalau kita nemenin orang-orang yang sering menggunjing seseorang atau menjelekkan seseorang, jangan ditemenin. Nanti orang hiji ngubruskan ajuliknya setan. Jadi sebentar dengerin, abaikan seseorang berbicara, setan nggak kemana-mana, habiskan. Terus karena mata, terus ngobrol baik, ngomongin WA baik. Kecuali main HP, nah setan gepeng nggak pakai ngerekam main, jeng di yang gede mah. Lain itu kita mencari tanah. Menghadapi kita mau menjelang Idul Adha, sebagian Imam Madhab Hanafi mewajibkan untuk berkurban. Bagi yang punya rezeki itu tetap sunnah, bagi yang tidak mampu. Beda seetik yang nyandung. Nyandung mah mau tapi teu mampu. Ai kurban mah mampu tapi teu mau. Seetiknya bedana. Ari nyandung mah mau tapi teu mampu untuk berpoligami. Tapi kalau berkorban mampu tapi mung. Untuk apa tujuan hikmah dari semua kita berkorban? Rasulullah belum pernah utus dari berkorban. Sekali berkorban Rasulullah biarpun tidak punya apa-apa. Geus ulah nyebut sugih, ulah nyebut kaya, lamun tajam kurban. Jelma mangkaya maka deuna tina kurban. Jadi naon bae dipersembahkeun ka Gusti Allah. Rasulullah eta sakali motong 67 ekor kontak dipotong ku sorangan. Taqabbalallahu ngeureutna ti hantar kaluhur naik mencitna. Sebab lamun ditonjok ka handap muncak teh kada beungeut. Bisa bentuk ngarti mah hese ditanya ti handap jadi moncak ka itu ka handap moal kana beungeut. Nah, si penyalahan ya. Lamun urang nu berkurban omat saparapat ku urang dibagikeun kana jatah anu berkurban sepertiga eta pokoknya bisa dibagi tilu kayak tuh ulah matana masih dibagi tilu, mata dibagi tilu atau bisa kulit bagi tilu atau acak-acakan kayak kudu ngagorengan mah. Jadi sepertiga itu jatahnya orang yang berkurban, sepertiga orang jiran. Jadi sahabat-sahabat tetangga, yang sepertiganya lagi itu adalah orang fakir miskin. Adapun biasanya kulit, biasanya dijual, biasanya ini tidak bisa gugur. Jeung nu motong nggak bisa dibayar oleh kulit. Bisi orang biasanya panitia, kumaha panitia mulai motong, arek masak 5 kilo, baik bisa. Haram hukumna ngadahar daging panitia petugas kurban. Carana kieu. Urang ulah main beset-beset bae bisi didahari jadi haram, jadi penyakit, jadi masalah dan didakwa di akhirat. Capek ongkoh, menang palu, lain menang pahala. Jadi daging kurban ini kita panggil yang sepertiga yang haknya. Siapa? Yang berkurban. Panggil. Terus dipanggilin sampai 7 orang. Bagaimana nih? Saya minta nih panitia 5 kilo, baik. Jatah dari orang yang berkurban tadi. Dipotong kurang 5 kilo. Kalau sepertinya anu genepan merek ganggu hiji itu temen. Namun geus temenan kitu nu genep merek nu hiji teh ansongkeun golok tadi. Jadi kudu izin heula di mana petugas panitia yang kurban harus izin kepada yang punyaan.
Bagaimana nih panitia pingin makan daging kurban, boleh apa enggak? Minta 5 kilo baik. Nah kalau boleh baru kita potong, boleh halal. Bayar anu motong lain ku hulu lain ku kulit karena eta jatahna kurban lain hakna jojo panitia mah dibayar kursa kebagiannya ku yang berkurban kuno merena kuno berkurban ya 7 jelma. Abdol mana nih? Abdol kambing apa Abdol sapi apa Abdol kerbau atau Abdul sapi, Abdul yang banyak dagingnya. Terus yang kedua yang lebih Abdul lagi gimana bi? Anu abe beli, anu ngeunah di telegna. Namun sapi kadang-kadang air tengen lebih ngeunah mana? Kebo. Ada belulur kebo. 67 langsung dipotong ku Rasulullah. Sesana 30 tilu didikan ke Sayyidina Ali. Jadi jumlahnya setiap tahun Rasulullah kajian pernah khusus untuk berkurban 100 ekor unta. Maka kunaon ku abi dibahasakeun gitu, bukannya tidak mampu tapi tidak mau. Itu ngerokok eta sampurna mil tukang ngerokok ya. Tukang ngerokok ge seneng nih ayah kesukaan dia bakso itu bakso eta 20.000 kadang-kadang 2 kali nambah 20.000 belah ambil minimnya entah rokok entah mie dikali 30 hari 600.000 dikali 10 bulan 6 juta sih ya nggak ngomong tema buku mah lain ini nyandung nyandung mah mau kami di hararaya mau nyawa teuing ulah cicing-cicing mung nyaho aing sia teu mampu ari kurban mah sia mampu tapi eueuh kahayang karena ku abdi lamun dibalikeun kitu eta ku Allah ngising urang ngarokok bisa dia kurban teh bisa ngomong-ngomongkeun rezeki. Jadi nanti untuk tahun depan tolong lamun kudut nabung aing kudut bisa 20.000 poin tabungkeun naik tahun awet kudu kurban kurbannya ulah korban aing korban manu karia korban kan mun ngomongkeun korban sia awas bahaya korban perasaan lain korban kurban kadoangkeun ngomongkeun Jibril Mingkail salah lain engge bahasa Mikail lain Mingkail siapa main Mingkail mah sesungguhnya kami telah berikan kenikmatan yang banyak bagimu maka sholatlah dan berkorbanlah. Dari ayat di atas nyatalah bahwasanya sholat dan kurban itu merupakan bukti pengakuan kita akan anugerah Allah yang amat besar sekaligus sebagai pelaksanaan ikrar yang kita ucapkan pada setiap doa iftitah di dalam sholat. Doa iftitah kumaha wa mamati Allahu Akbar kabiro itu janji-janji kita mati urang hidup urang jeung Allah gua boleh tagih ya mana dia buktina ngomong doa jadi karena ini udah mepet tapi niatkan aja bila mana nanti mendapatkan rezeki dalam niat kita ada paksain untuk berkorban kumabi yang behiji hayang sakeluarga kami tina ayo mah teu bisa sakebo sapi teu bisa sapi embe hayang puyuh mah burung puyuh eueuh
kurban sia burung puyuh eta mah aya letahan doang celian mataan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kunaon dibacana kurang awwalul muslimin, ayat nama awwalul muslimin, tapi ayat kedina doa itu nama awwalul muslimin. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya semata-mata bagi Allah. Makanya siapa yang kalian paling cintai waktu zaman Ibrahim, Nabi Ibrahim itu adalah Rasulullah. Matak panggagagan dokter, lain dokter jelema, dokter hewan. Dokter manusia, menggunakan lebih pintar dokter hewan daripada dokter umum. Sebab ayo dokter umum nanyakan ke pasien, sakit apa bu? Coba sih dokter hewan nanyakan kumaha. Terus lebih pintar dokter hewan. Gimana sapi? Apa yang kalian keluhkan? Mentak hebat dokter hewan. Tilok nanya ke pasien. Mentak lebih jaga dibanding dokter umum, dokter jelema. Masih jadi dokter hewan. Padahal kan nama tilok menyakit, padahal nama langsung baik diperiksa. Mantan korima kudu aya izin bahwa betul-betul sapi itu sehat. Dan di mana yang berkorban itu harusnya mah Abdulnya mah langsung dia yang motong. Berhubung tengah arti cara motong, cara niatnya boleh dipercayakan kepada seseorang yang sudah dipercaya. Tapi sunnah dia untuk menghadiri. Di antara yang 7 tadi yang mengumpul kurban, kalau seandainya salah satu ada yang niat yang bukan untuk mempersembahkan tanda kita diberikan anugerah nikmat kepada Allah, ini batal kurbannya. Terus ini jatah kulit udah dijual kulitnya, lagi duitnya dipakai lain. Acak-acakan gara-gara kulit doang. Bikin. Adapun kurang diceritakan, sejatah manena, kabagian ka mana, tinggal pisahkan. Jadi ulat, dari tulang aku mawi atau potongan ku siap tulang. Dibagi heula ye, ulah kena ngahuap heula, mau bertugas ye. Main panggang bae. Kebocan dipotong. Ayo luar bulan belian arang, bejanan beli arang. Perkara kurban, emang siapa pede amat, dong pasti bakal menang baik. Biasa nabi menang pembagian, sedang sekalian arang bolong, atau beli kambing, sedang beli arang. Semoga harapan diberi. Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa wa makana minal musyrikin. Kunaon berkurban tadi? Lamun urang geus nyampe berkurban, ini nafsu yang ada di diri kita itu langsung menurun. Nu timbul ke takwa. Kenapa nafsu sama nafsu di badan kita dengan nafsu binatang? Masih bening binatang pemilihan kene. Semut urang mah di Bandung gawe. Kapapakuan mbak. Kumis kucing mbak. Genjer mbak. Wari makana bernuk-bernuk usia mbak. Dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, yang itikaf, yang ruku dan yang sujud. Makanya sunnah pun disunahkan 3 imam, termasuk Imam Syafi'i, sunnahnya sunnah muakkad, sunnah yang sedikit diharuskan. Makanya dari sekarang niatkan. Kita kan nggak tahu dapat rezeki yang besar. Bulatkan niatan kita, urusan jalan rezeki nanti urusan Allah. Sudah niatnya aja ada pahala.
ulah ngomong na boro-boro. Jadi itikat baiknya aja udah nggak ada. Gimana mau ngasih jalannya? Berarti kalian bohong. Terutama untuk tukang ngaji, nusok resep karena ngaji, rajin karena ngaji. Kita demi Allah mulia jelema di hadapan Allah. Lebih mulia tibatan ibadah nulain. Jadi orang mengges untung pilih kok. Kalau baturan orang sahabat orang dulu orang, anu teh bisa datang. Duka kaya manehna rusuk karena sakit, teh nyawa di warung keur tukang nongkrong, teh nyawa boga bisisan teu parugu pasti mah paegay. Dunia mah pawa punya mah aman. Jadi sholat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kewajiban yang tidak bisa ditawar-tawar. Sarwaje maut, ajal, jodoh itu bisa ditawar. Ya Allah, mun bisa maulah waka ya anak lalu tikene baik ngatur siapa lu. Nabi baik kasih Allah maut. Kamu siap. Ulah ngomong kemana-mana. Ayo kadang-kadang meninggal sakit apa dia? Sirik kan. Lamun ustaz ngomong atau kiai ngomong, ku aing kita sadat deui. Sebab dia sarwajib terpercaya karena takdir. Nah yakin gering naon? Ari kitu dia saran pae kudu gering. Loba nu cager para rona. Nah, pamuda ge ulah sok ngeunah eta pamuda, ulah sagagaga. Dicolok mah pae matana keluar. Air mata. Loba nu ngaretrek. Nang ada ngete aki-aki ngetreknya mah aya. Nu ngarorak, nu marodal. Soalnya jadi diantara makanya tinggal ngeliat oh ini, oh dia dari Jumat kemarin lain. Eta lamun geus ngeliat jamaah sedikit itu yang sedih. Ya Allah, kenapa jadi dipilih sedikit? Pada orang anu loba. Supaya menang kabeh menang hidayah. Terkecuali rusuh orang-orang yang sakit. Jadi kalau untuk urusan ibadah ini banyak tantangan yang harus kita lawan. Timah urang geus maksa saktu berat nage. Omong panacaranya malam Jumat ikatan cinta. Geusanya. Sebab si Elsa naik kamari geus tangkep. Beneran. Beneran cerita. Ayah nih. Iya. Sampai rasa tanya. Kurang geus ninggalkeun iman di perjalanan geus capek perjuangan. Mata kudu gratis nih mencapai keriduan Allah eta. Jangan sampai disia-siakan. Mudah-mudahan dalam tolak ilmu ini Allah terima dan menjadikan sebagai tebusan buat dosa-dosa kita, sebagai tolak bala dari hal-hal yang menyedihkan, penyakit, segala yang kita tidak inginkan. Amalan yang mula-mula dihisab dari seorang hamba pada hari kiamat ialah sholat. Sholat tanpa dengan ilmunya pun tidak akan Allah terima. Jika sholatnya baik, maka baik pula seluruh amalannya. Dan jika sholatnya jelek, maka jelek pula seluruh amalannya. Jadi ditentukan ke sholat. Mata kalau menempuh hiji lembur, masuk ke lembur tadi, tempo jamaah. Lamun acak-acakan berarti lembur ieu keur acak-acakan. Gitu nentukeun hiji lembur mah. Lamun rapi, rapat. Berarti bagus ya. Gotong royongna segala naon. Sakitu nempo dina sholat. Ketempo kabeh. Ancaman bagi yang enggan melaksanakan sholat, al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus sholatu faman tarakaha faqad kafara.
ieu urang mah lamun ninggalkeun ngabaikeun salat siga nu tanpa berdosa teh eta kan palomo eta TOL goblok. Janji yang terikat erat antara kami dengan mereka adalah sholat, maka barang siapa yang meninggalkannya maka ia telah kafir. Karena lebih besar daripada dosana ngabunuh jeung berzina. Lamun ninggalkeun satu waktu. Minimal urang lamun kaberangan geus bae kodo subuhna, ulah sampai jadi kodo. Berarti urang teu sieun nang tangan ka Allah tadi. Padahal geus nyata di dia oke. Bahwa dimasukkeun kana golongan jelema kafir. Geus urang kudu bae ngadoakeun. Urang geus kandinahan. Geus kaberangan bae. Engke caririt ka ruhuna tadi gitu jaga di akhirat. Aduh naudzubillah nyaksakeun cai mata. Aing meta hirup deui, hayang turun deui, aing ngilu ngaji, hayang nyuki segala macam. Tidak akan memperoleh cahaya pada hari kiamat dan akan dikumpulkan dengan Qarun, Fir'aun, Haman dan Ubay. Rasulullah telah bersabda yang diriwayatkan oleh Abu bin Amr bin As, barang siapa yang memelihara sholat maka ia akan memperoleh cahaya, bukti keterangan dan kebebasan pada hari kiamat. Syarat wajib sholat harus Islam, berakal, balik. Nah kalau kita sholat, di dalam sholat kita terus kita kaget, ini batal sholatnya, diulang kembali. Gak boleh diteruskan karena kita sudah hilang akal. Kaget ngadenge ban betus, kaget ngadenge, pokoknya mah yang mengagetkan itu batal sholatnya, harus diulang kembali. Opat balik, suci dari haid dan nifas, terjaga waktu sadarnya, telah sampai dakwah perintah sholat kepadanya. Jadi pas datang adan, beres adan kakarak sholat, ulah tengah-tengah adan kita sholat, tidak sah sholat. Dengerin dulu adannya sampai habis. Wari menjelma geus hayangkeun ngadenge adan. Aredan. Sudah syarat sahnya sholat, sudah masuk waktu sholat, suci dari hadas besar dan hadas kecil, suci dari najis, menghadap kiblat. Jadi kalau ibu-ibu punya anak kecil atau cucu, itu sama kalau megang larangannya batal wudunya. Jadi harus ambil wudu lagi, biarpun itu anaknya atau cucunya. Sebab jangankan itu anak cucunya, barang kita sendiri pun kalau kita pegang batal wudunya, apalagi anak atau cucu. Jadi harus wudu lagi. Aurat adalah anggota badan yang harus ditutupi berdasarkan syariat agama. Jadi kalau ada lubang kecil di kain sarung sekecil jarum di pas anggota auratnya laki-laki kelihatan, itu nggak sah sholat. Jadi tempo kamu al-hisab makan balolong peta. Tapi kalau di anggota dari bawah, nah untuk bahasa Indonesia di bawah lutut sedikit ke atas sampai pusar, itu adalah auratnya laki-laki. Kalau perempuan semuanya kecuali muka, telapak tangan itu boleh kelihatan, tapi di bawah gaduh seperti yang dipakai kerudung itu nggak boleh. Jadi harus di atas dagu pakai mukenanya, nggak boleh di bawah kerudung karena dagu ini kelihatan auratnya, berarti nggak sah. Karena batas yang boleh kelihatan itu batas muka, dagu itu nggak termasuk muka. Jadi kalau seandainya pakai kerudungnya, pakai mukenanya seperti pakai kerudung, berarti tidak sah sholatnya karena kelihatan aurat.
Bila mana laki-laki pakai baju koko, dia nggak pakai daleman, bila mana ruku kelihatan pusernya, ini batal sholat. Kelihatan oleh kita sendiri ngolowong. Atau pas lagi sujud kelihatan di belakang ujung daripada lipatan lututnya, ini tidak sah. Makanya disunahkan untuk pakai kokolon akhirat. Kalau enggak, kita nggak punya ataupun kayak ini, rada dirapetin sujudnya biar nggak kelihatan apa namanya ini lipatan di lutut tadi pas posisi sujud. Kagak nyahuan tiis beda asup anginan. Kalau sok itu sok ingat baik kerban kempes teh. Laju aing naik angkot jeung ogah nangguan mobil. Nangguan di Tapalpan. Naik angkot ya buru-buru ke rumah sakit. Mobil naik angkot budak sekolah pakai rok mini. Melehek be muka. Jadi deuleu bae kadeuleu jadi hari penanya. Neng, coba ditutupan. Cari angin Pak Haji. Blon. Aing ngasup angin blon. Yang cari angin polong. Sampai bisi pohon ya gitu-gitu pohon. Nah mana kita? Rukun sholat salah satunya niat. Setiap amal perbuatan harus didasari niat ikhlas karena Allah, bukan karena terpaksa, ria atau niat lainnya. Firman-Nya, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Tegakkanlah sholatmu. Jadi menghadap, betul kita bayangkan menghadap, sedang menghadap Allah. Baru kita niat. Ya lain. Orang mampu menghadap ke Allah, pikiran hati udah nelayan. Terus pergi niat tajam. Berdiri yang disyariatkan di dalam sholat adalah berdiri tegak bagi yang kuasa atau bisa. Kalau nggak mampu, ya bisa dengan posisinya nggak berdiri. Tolong nanti kalau sepertinya kita mau dari sujud, kita mau rakaat pertama mau berangkat lagi, beresin dulu duduk tumaninahnya, tegakkan luruskan dulu, baru naik ke atas. Jangan langsung dari sini langsung naik, nggak boleh, harus duduk iftiros dulu dari sujud, duduk dulu baru naik. Setelah melakukan rakaat ke-1. Kalau langsung juga tidak sah karena harus ada duduk iftiros. Takbiratul ihram. Yang dimaksud dengan takbiratul ihram adalah mengucapkan Allahu Akbar sebagai tanda dimulainya sholat. Ulah panjang teh. Allah. Satu alif, dua harakat. Allahu Akbar. Jangan dimatikan Allahu Akbar. Namun Allah Akbar. Jadi kalau dari bawah dari sujud kita mau naik Allah, lepas. Jangan dijaharkan, jangan disuarakan. Tapi datang ke atas Akbar. Ulahu Akbar. Udah dimatikan, dihidupkan. Itu durhaka. Allahu Akbar. Atau Allah datang pas atas Akbar. Jadi jangan sampai Allah datang ke atas Hu Akbar, berarti sudah mati hidup. Jadi harusnya Allah lepas, tapi dalam hati terusin datang ke atas Akbar. Jangan panjang-panjang. Satu alif dua harakat. Membaca surat Al-Fatihah bila mana kita pas rakaat kedua lupa baca Fatihah, enggak tadi ya, itu jangan dihitung rakaat yang tadi, karena membaca Fatihah adalah rukun. Jadi lamun kurang pokok membaca Fatihah di rakaat pertama enggak boleh dihitung. La sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Salat seseorang tidak sah tanpa membaca
Fatihatul Kitab atau Nabi surat Al-Fatihah. Yang kelima adalah ruku. Ini ruku ini cuman mulai naik pinggir ke pinggir, dari samping aja, jangan menghadap jamaah. Samping ke abi dia ulang juburan naik gitu. Kadi udah nah. Coba ruku. Itu habisin man habisin. Lain tongkong tegulu nggak usah dihabisin aja teguk itunya, lututnya dihabisin. Itu nggak usah ngatur-ngatur di atas lagi. Itu kulkan kehanap nasirah. Jadi pasti dia mapan, dia harusnya itu mapan, kurang naik man sedikit. Nah, istirahat apa tukul. Nah, harus mapan seperti papan. Jadi kalau disalahkan man, salahkan. Maju ganti kita. Nah, kalau ini udah salah, nggak sah dalam rukunnya. Jadi harus lurus. Nah, di mana kita mau turun dalam ruku, itu nggak boleh tangan dulu, harus lutut dulu. Nah, baru jatuhin tangannya. Coba salahkan man. Jangan turun kita tangan dulu. Kecuali orangnya udah stroke atau lagi sakit, takut dia jatuh. Tapi kalau tidak ada alasan sakit, ini tidak sah sholat. Jadi yang didahulukan itu adalah ini, baru tangan. Nah, kalau kita mau naik dari sujud, tolong duduk dulu, lurusin, baru naik ke atas. Jangan coba-coba dari pas kita sujud langsung naik ke atas, ini nggak sah sholatnya. Dan berarti harus duduk dulu. I'tidal yaitu bangkit dari ruku dan berdiri lurus dengan tumaninah. Jadi luruskan dari pas ruku tadi, ruku naik i'tidal namanya, sami Allahu liman hamidah. Boleh irsal seperti ini. Tapi kalau sudah irsal pak, ini lurus. Kalau dia goyang satu berarti pilu kasir, menambah rukun, berarti sholatnya tidak sah. Itunya harus dirapetin ke sini, gak boleh gerak sedikit pun. Ini i'tidalnya begini, sami Allahu liman hamidah, nah, Rabbana walakal hamd, bisa begini. Untuk menjaga orang agar tidak goyang sedikit, makanya Abi suka pakai sidakal, biar ketahan sama Abi, biar nggak goyang. Jadi kalau sedih kita di kebawahin, itu tolong jangan sampai kegerakin. Kamu goyang-goyang. Ini di sini nih, sampai sini dulu nih. Ada yang ditanya enggak? Tadi ke pohon Abi tanyakan itu tentang masalah kurban. Setelah i'tidal kemudian bersujud sambil mengucapkan takbir dengan meletakkan kedua lutut terlebih dahulu, disusul dengan kedua oleh telapak tangan. Yang rakaat pertama ini, setiap rakaat, yang rakaat pertama ini nggak usah di Allahu Akbar. Ini nggak boleh diangkat tangannya. Rakaat pertama ini, ya, nggak boleh diangkat. Kecuali 2 rakaat baru sunnah muakkad. Dari tahiyat awal naik Allah, baru nah ini diangkat. Jadi yang rakaat pertama tidak boleh diangkat. Yang diangkat sunnah muakkad itu di rakaat kedua. Yang ketiga tidak boleh diangkat lagi. Jadi mengangkat ini juga ada aturannya. Gak boleh kita mengada-ngada atau menambah-nambah rukun. Ini sunnah muakkad yang diangkat setelah tahiyat awal. Ulah asal sholat nya. Mungkin disebut aliran Konghucu, sholat turunan tingkong sampai ke incu. Betah, makanya harus pakai tangan begitu biar ada ukuran. Tapi emang kalau itunya habis iman dia kita. Udah nggak ada begitu. Jadi jangan sampai ada sedikit terpengok sedikit, kudu dimanfaatkan.
Eta geus mapan tuh, siga papan luhurna tuh. Taulah tuh teuing. Ini dalam tadi, coba sidak ke tadi, sidak ke di atas itu, tutupin minang kebelaya ya, rongga, terus rongga turun nanti, laita. Itu yang satu di situ, yang kedua di atas itu, nah, di situ. Eta nutupan hate, eta eta kemeng, itu kemeng ya. Padahal mah geus nutup gitu. Soalnya jadi tadi ya, kalau jadi. Abi makanya di mana? Abi makanya di sini. Ija antara rongga ini. Karena ini hati di bawah dua jari di bawah tete, eta hati. Ini buat nutupin agar hatinya tidak tergoda oleh sikat setan. Lanjut mestinya aya ge lamun arek ruku Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Terus turun. Itu lutut dulu baru tangan. Baru duduk. Ini kalau mau naik ke atas dalam rakaat pertama, ini harus duduk seperti ini dulu. Jadi jangan langsung naik ke atas. Nah, aina dengan tahiyat, posisi tahiyat itu tangannya sudah membentuk seperti itu tadi. Jangan melebihi daripada batas lutut. Nggak boleh begitu. Dan jangan mengada-ngada oleh perasaan mengenai rukun sholat ataupun sunnah sholat. Karena emang kalau tidak ada dasarnya ini bahaya buat kita nanti durhaka. Seperti sholat, pas assalamualaikum dibuka tangannya sebelah. Itu nggak ada dasarnya. Jadi jangan mengada-ngada. Yang ada juga yang sering kita lakonin malah salah. Biasanya kita kalau assalamualaikum sebelum kita mengusap muka, bacakan dulu tangan kitanya. Kalau kita nggak bisa baca aja Bismillahirrahmanirrahim. Tiupin, udah, usapin. Tapi kalau kita nggak ngusap dulu nggak jadi masalah. Yang jadi masalah kalau beres assalamualaikum usap muka orang, baru masalah. Ya benar. Begitu baik, naon. Jadi lamun eta, lamun doana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beres dirinya, bismillah. Allahumma anjib anil hama wal hajat. Usap. Bisa bismillah. Yang penting aya doa nih dia suka dia. Lamun teh doa kan dimakruh. Belah tungtung urang dimakruh. Dina pembelah assalamualaikum anu awal, ulah assalamualaikum warahmatullahi. Tasi didinya tasinya anu ngarupa arti. Tadi tetelakeun assalamualaikum warahmatullahi. Kumaha urang assalamualaikum warahmatullahi. Goreng jeung aing, susah jeung aing, cilaka jeung aing. Lamun teu ditasikeun assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi tasikeun assalamualaikum warahmatullahi. Jadi dari awal sampai akhir sekarang ini silakan bertanya, mendingan bertanya eta bonusna pahala berkah meunang di malaikat sakinah, tak perlu nanya. Tapi ulang geus nyaho ditanya deui belon. Jangan nyaho nanya deui. Ya sampai sini ada pertanyaan, Bu? Janji tak Pak mau sebelum. Ibu-ibu ada pertanyaan? Dui. Apakah kadangnya? Assalamualaikum. Ya hidup.
Udah sampai sini ada pertanyaan? Saha jelema anu ngeureunnan salat arek sunnah arek wajib eta oge teu kumaha jelema naon anu ngeureunnan salat kudu dibeuleuh. Jadi emang lamun urang keur datang salat maka di Mekah kunaon jadi subur makmum padahal kekayaan jauh naon di Indonesia hanya boga minyak informal. Indonesia makan kana campedak jadi urang mah si bumi ge loba tapi kunaon makmurna leuwih tibatan Arab karena emang dina salat eta padagang-padagang ge mah di kitu eta lamun masih kena dagang 5 menit teh kana waktu salat mangga tutup dicabut izin dagang. Lamun sampai manehna ieu kanenge adan terus buka kene langsung didenda di minyak kene geus mah dicabut dagangna didenda 5 juta atawa dihukum kurungan 3 bulan. Jadi 5 menit teh langsung tutup. Padagang. Jero nama saya tadi arah cara rumput ini dong bro. Oh, lu mau doa bro. Jadi sholat. Jadi emang begitu eta kunaon jadi sumburin negara Arab negara Madinah karena emang penting kerjasa karena urusan ibadah eta. Aku salat subuh jam 2 peuting geus baheula. Kurang tina jam 2 peuting bukan boleh kapake terlibat. Di jalan. Subuh urang dirinya. Nek salat subuh, salat Jumat ini tuh setengah jam 8 geus ade di masjid. Salat Jumat apa jam 1? Didi, ya Allahu Akbar. Jadi di nambah Jumat oke. Urang ieu lamun geus teu kuat hayang kuat, sukukan suku kiri keluar masjid. Suku kanan masih kene aya di jero masjid. Eta gugur eta kabeh duraka urang. Gara-gara urang ahli masjid muak di jero masjid. Sukuna nu sabelah can kaluar. Bletok be muak. Geus ya gugur eta kabeh. Tahan belah kayak muakna geus turun nyeklan skala perut lagi. Jadi emang Jumat ieu loba anu hal-hal cek urang mah teu ngabatalkeun tapi batal. Loba anu ngateu kasahkeun, anu ngamakruhkeun eta terjadi di urang. Nah, mantak dina salat Jumat mah imam ge disunahkeun mandeurikeun. Datangna salila eta malaikat nu ngabsen asup satungtung eta imam can datang eta malaikat di luar bae ngabsena roman oke nih bae kapilan ku imam ngilu saya tadi mulieuna malaikat anu nulisan dan ngilu atuh malaikat tulis ya mah deui supir geus dihareup. Semantak kurang daripada kena gogodan sok biasana hari poe Jumat eta boh nu keur dagang mah komo pada leupeut nu baranjana. Tapi lamun aya jual beli dina poe Jumat eta usahana diharamkeun. Lain haram di teu beunang bae pokona mah. Lamun anu ngajaga anak lalaki jual beli di hari Jumat sebelum datang Jumat itu tidak dibolehkan neraka.
orang patuh karena perintah ti Allah dijamin man. Ieu gara-gara anu sapotong poe eta lah anu ngahabat teu cukup urusan orang. Ya geus. Ulah tutung masih yang sareng batur kumaha. Tapi sudah sia nu ngadeuh. Jam 8 sia tutupna supaya bisa mandi. Aduh jam 10 kucing sia kateter bae ka masjidna imam nang geus dihareup sia karek datang. Henteu lah urusan baru bae Pak. Menang dong caca. Sampai pengetahuan kurban ada yang dipertanyakan. Jadi bagusnya mah kurban itu boleh dimakan oleh sekeluarga, cuman nggak boleh disimpan. Jadi kudu dihabiskan hari tadi. Nya kurban itu di ekah dulu apa kurban dulu? Kurban dulu. Karena ekah mah kewajibannya sampai akhir balik, dan ekah pun waktunya bebas, mau besok boleh. Hari kurban mah ditentukannya oleh di waktu tasyrik di bulan haji. Geus gede karang ekah masuknya ke sedekah bukan ke ekah. Terus gimana Bi, baru sekarang saya punya rezekinya? Yang apa-apa itu mah Allah lebih tahu. Saya sebenarnya sedekah baik. Jadi ekah mah kewajibanna dimulai keluar tina kandungan sampai ke akhir hari. Namun aya aki-aki di ekahan berarti teh make pempes. Tapi gue bisa aneh di rumah sakit aki-aki ini pakai pempes. Kita asupna kana sedekah. Kecuali manehna di bawah maling. Cuma lamun rek ngahelakeun kurban daripada ekah, karena kurban mah khusus waktuna. Jadi teu bisa aya ekah mah ugal bisa. Urang ekahan kolotang, ekahan naon eta dia sebenarnya sedekah. Ai diterima teh nama terserah Allah eta disesuaikeun jeung dina hukumna we dasarna. Bekah jeung be kurban kudu sarupa, anu cacat, anu naon teu bisa teh sah. Potong ieuna sabaraha umur Nabi be 2 tahun, ayeuna tinggal 2, cekel tandukna elankeun retangna utuh. Sebab eta lamun dagingna can aya hutuan di bawah 2 tahun, teu ngeunah leueur, aya ieu aya lendirang. Lamun geus teu ngeunah garira haram hukumna. Ngeunah mah be muda tapi nges umur karang perangu 2 tahun, lamun onta 5 tahun, lamun kebo 2 tahun, atau wedding sapi. Engke kujina lamun eta mah mana nu kabeh kieu udah ieu kebo. Nah eta nu leuwih afdol mah. Bi kumaha lamun kabeh nangeun saya doang bedong teu naon bedong. Jeung sekolah teh naon sekolah. Jeung nu maot Bi bisa dikurbanan bisa. Kumania teh? Mana ya maksudnya ekah tapi di waktu kurban ya maksudnya kalau bagi kamu bisa. Ekahna jeung saha? Yang anak misalnya. Bisa bae. Bisa. Yang kabenan orang boga milikna pas dina waktu kurban atuh teu naon. Nya kurbannya ekah. Tapi dahulu pun heula nu boga waktu. Nya kurban heula bari ekah. Kurban anak kene. Ya. Cuman lamun sepertina kurban dia anu afdol nama emang dibikin kabeh sih sepertiga tina urang kita dibikin kana fakir miskin gitu. Tapi bisa didahar, tapi nu EKG bisa didahar saeutikna satentung saeutik semakana sok ekah masuk dipake syukuran. Nah,
minimal eta keluargana indung bapana disunahkeun makan sedikit hatina. Awas nanti lebaran ini kita dari pagi sampai sholat id tidak boleh makan atau minum. Jadi puasa tadi salat subuh belum ngopi ya, engke ngopi deui balik sholat id. Beda jeung Idul Fitri mah kudu buka sunahna. Lamun sepertina sholat Idul Adha mah itu tidak boleh makan minum sebelum beres sholat id. Disunahkeun deui lamun pulang dari id ngakan manggang hate nu geus meunang kurban. Gitu. Berarti balik di itu dong puasa wae satu kita cenah geus kurban. Jadi carana tadi teh kurang diamparkeun kabeh sabaraha ieu menangna dibagi per 3 kabeh menang sabaraha pertina daging yang tulang geus dihijikeun nya menang bangsa kana 100 sakintaleun 100 kilo tinggal dibagikeun lah kurang bagi 3 sepertiga kabeh mun 100 bagi 3 sabaraha hah ah 30 bagian fakir miskin, 30 bagian tetangga, 30 bagian anu kurban. Ini eta lagi kurban, tenang di tanah. Kudu geura dipiakeun maksudnya bagikeun. Ieu mah jatah ieu poe teh lah. Kepengen terkena mah, teu ada kulkas. Beunang urang. Kudu langsung poe eta ya. Mantap geura dipersiapkeun urang sasan dibere anak urang. Aya jatah urang anu kurbana sepertiga eta terserah urang tina tujuan ieu sasaya dibikin ka mana ya dibikin pada daerah sorangan atau daerah keluarga kita nana ngan Abdul mah ya urang mah seringnya kan daging bikin baik kan tajam gitu tapi kan biasa kudu tadi embe eta umuran kumabi ieu kunaon sebabna ieu sapi atawa kebo teu dikangna sebab di zaman eta dikang mah sangaja dikepar supaya loba anakna geus mantap kurban lobana make jantan beunang lagi bu daripada itu laki henteu ieu datang kijek Jawa ai naon kah aina kurban bisa tidak lapanan nang sapi bisa ai nu bener dia bisa cenah nyebut dia segala pelowot setan hanya opo bae sarua pokona mah tandana tanduk bejeung utuh nyang cuplak hiji eta tacan cuplak mah ulah lah lendiran lamun tacan imah dagingna campur lendir lamun disemur teh mah jadilah eta jawara datang di pisan teh ieu sapi kula boga sapi terus hayang dalapanan bisa ih nu bener bi geus nanyakeun ka Imam Kiai teu bisa kudu 7 bae geus dia mah bisa ai kiaina kumaha dia tapi yang nanyakeun di dalapanan ari hiji-hiji sakitu jeung incu hae karunya mah teh incu karunya kumaha bi atuh rahakeun ngabuntut terus kudu kumaha bi geus tambahan di bae mah hiji tapi bisa di dalapanan bisa